Że na następnej szkolce tyju mam nadzieję, co ona teraz w lutym będzie puszczono. Mam tutaj takiego Karlusa, z którym muszę gadać po polskiemu. Bez to troszkę inaczej dzisiaj nie będzie po śląsku. Obejrzycie, czy poraza po polskiemu ją gadać. Nie? Nazywa się Karlus Marek Łuszczyna i zaprosiłem go z powodu popełnionej przez niego książki. Książka nazywa się Mała zbrodnia – polskie obozy koncentracyjne. Panie Marku, przedstaw się pan, kim pan jesteś, co pan robisz i skąd ta książka o bardzo kontrowersyjnym tytule. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Jestem dziennikarzem, pracuję i mieszkam, urodziłem się w Warszawie i zawsze miałem taką perspektywę warszawską wobec Śląska, to znaczy kojarzył mi się z ruchem Chorzów, z filmami Kazimierza Kuca i właściwie większość moich przyjaciół i znajomych miała tą samą opinię. Przypadkowo byłem w Jaworznie, chodziłem po parku, po lesie i znalazłem pomnik w środku lasu. I za chwilę przyszedł spacerowicz i powiedział, ten pomnik to nic, pan chodzi po 6 tysiącach ciał ludzkich nieekshumowanych. Ja się za głowę złapałem, kto to był, jak to wszystko wyglądało i powoli cała ta historia zaczęła jakby do mnie docierać. W pierwszym odruchu poczułem złość, dlatego że jak miałem 90 lat i upadł system komunistyczny, to ojciec mi powiedział, teraz będziemy mówili o historii prawdę. Teraz dopowiem ci, jaka jest prawda. Ojciec był w Solidarności. Okazało się, że ten obóz też zamilczał, też kłamał w niektórych sprawach. A, bo on nie wiedział. Wiedzieli. Oczywiście dyplomacja polska doskonale zdawała sobie sprawę, że istniały takie ojciec obozy. Był dyplomatą? Nie, mój ojciec był podrzędnym działaczem Solidarności w Warszawie. Tylko chodzi o to, że on powiedział do mnie, że teraz przyszli ci, którzy odkłamią historię, co się po 20 kilku latach nie okazało do końca prawdą, prawda? Polacy w III RP mieli szereg haniebnych zaniechań związanych z ujawnieniem tej prawdy przy jednoczesnym eksponowaniu tematu stalinowskiego po prostu w wersji popkulturowej, bo można kupić koszulki z żołnierzami wyklętymi. Tu mamy popkulturę, a tu mamy tajemnicę w obrębie tego samego okresu historycznego. Ja uważam, że to jest bardzo nie w porządku. To jest książka o obozach, które były na Śląsku i nie tylko, w całej Polsce. O obozach założonych przez Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego na infrastrukturze niemieckiej. O obozach, które funkcjonowały długo, miały różny charakter. Również były to obozy koncentracyjne. Uważam, że takim obozem była na przykład Zgoda, takim obozem były Łambinowice na Śląsku Opolskim, takim obozem były Mysłowice. Jestem przekonany, że też ta nazwa jest zasadna, chociaż miałem z nią problemy. Zastanawiałem się, jaki dać podtytuł. Czy sformułowanie polskie obozy koncentracyjne pasuje. I stwierdziłem, że pasuje z 3 powodów. Po pierwsze pytałem ludzi, którzy tam siedzieli i tam nikt nie pamiętał nikogo innego poza Polakami. Po drugie obozy koncentracyjne, które to nie jest sformułowanie związane z nazistowskimi Niemcami. To jest ścisły termin w prawie międzynarodowym. Zamyka się bez wyroku, na nieokreślony czas, bez środków higieny i jedzenia. I spełniają te kryteria. Wiele obozów spełniały takie kryteria. I trzecia sprawa. Historycy lubią mówić, to nie były polskie obozy, bo komuniści narzucili nam swoją władzę, a Niemcy wybrali sami Hitlera. No, poszedłem tym tropem. Jest to pokrętne już na pierwszy rzut, ale poszedłem tym tropem. Okej, w porządku. I pod tym względem też można użyć tego sformułowania, bo o ile w kształcie budowania polityki nie mieli wpływu Polacy na to, czy też sytuacji międzynarodowej, o tyle tutaj w tym zakresie funkcjonowania aparatu bezpieczeństwa mieli całkowitą autonomię. Oni mieli sobie tą władzę umacniać, a Rosjan ewentualnie wołać na pomoc, jakby wybuchła jakaś wojna domowa. Także była ta autonomia, jeżeli chodzi o budowanie tego systemu. Uważam, że ta nazwa jest wszechmiar zasadna. I czwarta sprawa, ta nazwa może nie kłułaby tak w oczy, gdyby chciano o tym rozmawiać zaraz po upadku komunizmu, bo do 89, mimo że ten komunizm mienił się jakoś, prawda, stalinizm, potem okres małej stabilizacji, Gierek, to najróżniejsze były to jednak wiadomo, że... Ale po 89, gdyby to powiedział, gdyby wprowadzono tę historię, bo jakby najbardziej perwersyjne jest to, że ten okres stalinizmu jest oczkiem w głowie dla wielu ludzi, którzy o tym mówią. Z zamilczanym elementem obozów. Także wydaje mi się, że to jest
no to jest w porządku wszystko. I ja jako człowiek, który ma perspektywę warszawską i byłem wychowany wedle określonych zasad, byłem zdruzgotany, że ci, którzy czasami wychowywali mnie według tych zasad, sprzeniewierzali im się w ten sposób. No, uważam, że zamilczenie tego, czy może dzięki publikacjom na Śląsku to nie było aż tak nieznane. Natomiast tylko dla zainteresowanych, tak? To znaczy otwierało się książkę od stalinizmu, czy też, nie wiem, historię Polski powojennej i tam było tutaj 10. pawilon, Minc, Fejgin, Brystygier, niemal postacie popkulturowe, Różański, którego Chłasko wyniósł znaczy oczywiście pisząc o nim negatywnie, zdemonizował go jak postać z popkultury. A o tym ani słowa nikt. Trochę z takiego poczucia właśnie powstała ta książka, poczucia tego, żeby odreagować to poczucie wystrychniętym na dudka bycia. No, ja jako polonofil mogę powiedzieć, że wiele momentów polskiej historii jest do pochwalenia się, ale niemieckiej historii też jest mnóstwo miejsc do pochwalenia Oczywiście, się. naprawdę. Nie mniej, nie więcej. Ślązacy mogą się w ogóle chwalić, bo jako, że praktycznie poza średniowieczem nie byli nie rządzili się sami, nie? Bo w średniowieczu to było troszeczkę inaczej. To były państwa plastów niezależnych, czasy Henryka, który nawet pretendował do podbicia reszty Polski, która do niego nie należała, bo do niego należał Śląski, trochę Polski. Chciał zostać królem Polski i budował ten duży Śląsk. No to w zasadzie nigdy nikogo nie gnębili. Wojna 30-letnia została przywieziona na Śląsk. Nie? Nawet Lisowczycy przeszli od, powiedzmy sobie, Mysłowic aż do Raciborza, wyżynając 70-80% populacji. Więc nie było tu powodów do kochania tych Lisowczyków. No, na skutek pewnych błędów niemieckich powstał takie, że wylugowano język czeski z konfesji, a wprowadzono polski do tych, co nie chcieli po niemiecku. No, takie podłoże, skąd się wzięli zwolennicy Polski na Wielkim Śląsku. Nie? No, znaleźli się, tak powiedzmy sobie, takim psim swędem. I powiem jeszcze jedno, że do 90 roku, a nawet później, na Śląsku ludzie bali się mówić, a niektórzy do dziś boją się mówić prawdę o tym, co przeżyli. Szczególnie ofiary obozów, ofiary prześladowań, ludzie, którym nie pozwalano uczyć swoich dzieci po niemiecku. Za naukę po niemiecku można było iść siedzieć, już nie mówiąc, że za nienawiść do państwa polskiego, ale za to, że za słuchanie czy śpiewanie piosenek po niemiecku. To jest historia, którą odkryłem i chciałbym napisać o tym następną książkę. Chciałbym napisać książkę o tym, jak wyglądała historia Śląska po wojnie, jak to wyglądało, że ci oprawcy z obozów wrócili do miast, do swoich sąsiedztw i mieszkali w sąsiedztwie z ludźmi, których męczyli. Że w rodzinach tak naprawdę zamilczano całą tą prawdę, bo rodzice, z tego co mi opowiadał wczoraj jeden człowiek, rodzice nie wiedzieli, co powiedzieć dziecku, żeby było bezpiecznie, bo kilka lat wcześniej przyszli Niemcy, powiedzieli powiedz o kontaktach z Polakami, potem przyszli Polacy, powiedz o kontaktach z Niemcami, represje przeciwstawne, zawsze dotkliwe. Lęk taki zbudowany w okresie wojennym i powojennym po prostu spowodował, że to wszystko było okryte tabu i trzeba było z tym żyć z takim, jakby brzmiałem wrzodem, wydaje mi się, tego wszystkiego. To jest bardzo ciekawy temat. Chciałbym też Panie Marku, jeszcze jedna rzecz, bo pan to pisze tak jakby bardziej naukowo niż... Nie, ja to piszę właśnie bardziej reportersko. Aha, reportersko, tak. No ale w oparciu o fakty, o jakieś dokumenty. Nie, ja tego jeszcze w ogóle pierwszy raz czymię tą książkę, widzę tu zdjęcie po prostu bramy i tak dalej. W etapach. Jeszcze porozmawiamy, może panu dostarczę do następnego wydania jakieś zdjęcia trochę z innych, gdzie ta brama kiedyś stała. Dobrze. Spróbuję po prostu, także już ale pan tam gdzieś powiedział, że tych obozów było 200 pary. Tak, ja w oparciu o taki leksykon encyklopedyczny profesora Kopki, który niestety, jak większość innych publikacji na ten temat w ogóle w Polsce nie odbił się wielkim echem.
Ustaliłem, że tych obozów było dokładnie tyle. Nie liczyłem dzikich obozów, nie liczyłem obozów oczywiście NKWD i rosyjskich innych, nie liczyłem obozów stricte jenieckich, zarówno sowieckich, jak i polskich. Liczyłem obozy w systemie Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego i Centralnym Zjednoczeniu Przemysłu Węglowego, które wykorzystywali Niemców i Ślązaków do niewolniczej pracy w obozach przykopalnianych. Jakby licząc obozy przykopalniane i pozostałe obozy w systemie COP, czyli Centralnych Obozów Pracy, wyszło mi 206 i postanowiłem o tym napisać. No fajnie, no bo to znaczy pan starał się tylko to udokumentowane. Z tym, że my na Śląsku już od 90 roku, od tego momentu, kiedy były pierwsze spotkania pod bramą na obozie Zgoda, zaczęliśmy się szukać, dopytywać starszych, gdzie co było, czy gdzieś ktoś tam nie był i tak dalej, i tak dalej. I różni ludzie, różnie te rzeczy powiedzmy sobie dowiedzieli. Mnie udało się z archiwum wyciągnąć z takiego Śląsko-Nacyja z 2008 roku 2 numery, 2 numer i 5. I tutaj jest po prostu spis obozów. Pan sobie to, ja to panu zostawię. Dziękuję bardzo. Zostawię na tym, od tego, jakby coś, to telefon do redaktora, gdyby były jakieś wątpliwości. No i pan będzie mógł zweryfikować, czy czasem któreś obozy panu nie umknęły, bo z tego, co tam widzę, tam 200 obozów to było w samym województwie olsztyńskim dzisiaj, czyli Warmia i Mazury. Także... Tylko chciałbym podkreślić jedną rzecz, bo kwestię reporterską. To nie jest książka, która jest monografią, spisem tych obozów. O wielu obozach nie napisałem. To jest książka, która poprzez historię ludzi, na przykład pani Boreczek, która najpierw była w obozie, potem siedziała w piwnicy kilka lat wepchnięta tam przez Urząd Bezpieczeństwa, potem udało jej się wyjechać w końcu. I po tych wszystkich latach gdzieś tam zaczynała jakieś konspiracje z Niemiec do Polski, jakieś wysyłać dary. I przed młody policjant i mówi, niech pani nie wysyła darów. Czy pani wie, co to są służby specjalne państwa socjalistycznego? Taki 22-letni, ona miała z 50. Także jakby to są bardziej takie opowieści, zbiegi różnych okoliczności, paradoksy, które czasami uda się zauważyć i opisać. I ten pryzmat bohaterów jest dla mnie ważny. Ja jakby dowiedziawszy się o tym temacie i zdenerwowawszy się, o czym już powiedziałem, zacząłem się zastanawiać, czy ja napiszę jakąś książkę, bo ja bez historii ludzi tak naprawdę nie jestem w stanie napisać książki bez ciekawych opowieści, bo nie jestem historykiem, jestem dziennikarzem. Na szczęście nie tylko trafiłem bohaterów i spotkałem bohaterów, ale spotkałem bohaterów, którzy wtedy byli dziećmi, czyli najlepiej się pamięta, tak umysł działa ludzki w większości przypadków, że tamten okres nastoletni pamięta się dużo lepiej niż zdarzenia z pamięci 40-latka czy 50-latka. Właśnie. I te opowieści, jakby i pani Boreczek, i Gerharda Gruszki, i innych ludzi, których słuchałem, no, pełne były takich detali, które wstrząsały mną. Ale nie jest to książka, w której tylko epatuję takimi detalami obozowymi. Też jakby piszę o ogólnej kondycji, ogólnie taką chciałbym perspektywę Śląska sporządzić jako ten pozaśląski ceper, tak? Czy jak się mówi? Nie. Powiem, byłem z takim moim przyjacielem, znawcą języka śląskiego w takiej szkole, gdzie głównie jeszcze młodzież w domu, na ulicy, w zabawie, na przerwach mówią w języku śląskim. Nie? No i on mówi, no to co, mogę do was gadać po śląsku? No to zrobię test. Jak się nazywa taki Carlos Fezbopoluny, urodzony gdzieś tam we środku Afryki, który przyjechał na Śląsk? Jak się na takiego człowieka się godo? A co? A no jak? No nie wiecie? No tyś gorol. Nie? Tak jak każdy, kiedy przyjedzie na Śląsk. Nie? Aha. I czy jest opolony, czy nie opolony? Czy przyjechał z gór? Skąd ta nazwa się bierze? Czy przyjechał z nadmorza, czy z Warszawy? To zawsze jest gorol. No to fantastycznie. Jestem gorolem. Bardzo mi miło. I pamiętaj sobie, że ja mam wielu przyjaciół goroli. Wielu nieprzyjaciół wśród goroli też. Jak to w życiu. Ale powiem tak, że zapisuję się ciebie do przyjaciół. Przyjaciół nie tylko mojej osoby, ale Ślązoków i śląskiej Geschichte.
No Tak jest. i oby nas jeszcze paru takich spotkało, może wreszcie ta historia prawdziwo wyszła na wierzch. No a jak widać powoli wychodzi. Dziękuję Państwu za to, żeście nas posłuchali, żeście się to obejrzeli. No i dajcie znać swoim znajomym, żeby to też kiedyś tam obejrzeli, w internecie udostępnili. Z funduczkiem. Możemy jeszcze pokazać okładkę, żeby ewentualnie No to pożegnaj się. była obejrzana. Dziękuję bardzo panu, dziękuję państwu. Bardzo się cieszę, że jestem Gorolem i jest mi z tym dobrze i będę często przyjeżdżał na Śląsk. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Na dzisiaj to był